Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat datang di channel Studio Herbal. Pada kesempatan kali ini, Studio Herbal akan berbagi sebuah informasi mengenai bahan herbal yang ampuh untuk menyembuhkan batuk berdahak. Namun sebelum dilanjutkan kembali, tidak bosan-bosannya admin mengingatkan jangan lupa subscribe dan klik juga loncengnya. Mari dukung channel kesehatan ini agar bisa lebih berkembang. Bagi Anda penderita batuk berdahak yang tidak kunjung sembuh, maka saya rasa herbal yang satu ini akan menjadi jawaban bagi Anda. Bahan yang digunakan yaitu jeruk nipis dan juga 1 sendok kecap manis. Kedua bahan ini sangat ampuh untuk menyembuhkan batuk berdahak dalam waktu yang singkat. Yang pertama, kita potong terlebih dahulu jeruk nipisnya karena hanya digunakan separuhnya saja. Ini kita potong menjadi 2 bagian, lalu ini kita peras ke dalam kecap. Lalu setelah itu kita aduk rata. Nah, kalau sudah seperti ini langsung Anda minum seketika. Dalam waktu 5 menit, maka batuk berdahak Anda akan segera reda. Jika masih batuk lagi, cobalah minum sekali lagi. Insya Allah Anda sembuh dari yang namanya batuk berdahak. Bagaimana teman-teman? Mudah bukan? Silahkan dipraktekkan di rumah. Baiklah, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat dan menambah ilmu baru bagi Anda, khususnya tentang pengobatan herbal. Admin akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.